Aile I so tele yo tulu pole tua ya momoana whawhilo infantalo whatu se o tantu ainga. Le ainga o le tupu, o le ainga o le atua. O tātou ele ainga ele tino fo le esele ainga. Ai tau teo mailo le ainga o le tu ainga uma tātou. Ai si sila yo o tafa o lo uso o lo tina o lo tua fina si sila mai le si tu fa pena si sila mo fa au ia fa pena o lo no winga. O so o ivi so toto so ano tātou ono o Keriso Yesu. Say amen. So esele al mafana mana yo le ainga tau te ye tonu. Ai ngore tupu, amen. Hallelujah. Se vang na stanga tale malamalama I ainga le tau te. Ian foto ai lole e senga ia. Fai lo tua au ke fia e se voilo. Hallelujah. Fatalo fatu na i tantu ainga, wo mapaanga lo o fapenao na ilungo tantu tu lau ia, shea le upo le atu ne fiafi, ia fasoia wo mau ainga, ia so sani fo le upo le atu mo tantu umalava, fafelo, ia tuai mai samonei, ia te uto umortino Keriso so stafa lau langi, ia mau lau sunga fo il fafi, ngainga, faritua, faiuna, angai mai lungo le tantu tu lau. Ole mta upo e fia, fasoe le fia nei mo tato uma. Se mta upu whaapea. Ia malamalama I lo manumalo. Ia malamalama I lo manumalo. Understand your victory. E o te lo noi a te oe po le a. So langona I a te oe po o e langona o oe o se manumalo. Po o e langona o e fia manumalo. Po e langona foi o nai tau manumalo. Ia po e langona ua e manumalo. E tele lava la fonele ina ngangana I tangata. Se o le atua le tau te au le atua manumalo. A ele o malamalama ia te ia po o manumalo. E tele foi na whapea ngangana tangata e maise ari tu ainga ne a tātou foi le leo whaolaina. Ia I loa, ia tātou loa, tātou tātou manumalo. Ai pese I folele pe o mai for vai aso pe ki falo ngako pe o pe le ke lo longa le lei lavanga. Ai o le afia fine e fa malo si to le upole tu onga ye le reason ye le me ke le lava le tala no me le fionga pa ia le tu e a o ino ne malama I lo manumalo. Say amen. To fa talo fa tasi le tu o mai fa ia e lo o manumalo. Ua se taitalinga foi le mea. Tatou manumalo. Wa foi se skaimi pe o kau le fie whalongo foi ngā le ka o manumalo. Ai pe e kaki whalongo I ngā e ka ika e me whai ang whapea. Manumalo. A ko kong pe e lai kau whalongo whesidi foi le. O da e wingo ngā mea. O sao e ane mea lea. O le mafuanga na o le mai o le mataupu nei. Ina ia tātou malamalama I lo tātou manumalo. Amen e Cristiano. Melea ia so lau tuspa ia whaipe naua iai. Ona e sisila le ia whamau lalo tātou mau ia e awalau teimi so e. Ia e te sisila I lava oe la fionga le li. Ia e le te se teimi e mwhai tātou whanga ina al whasa. Ia ai te le atu lau teimi e mwhai whanga ina I lo maota ma lau lawa. Ia nei foi fiafi ia mai alo fina ngalo e tanto o le upo le atua aua fai lau tua oi au ko fala velave mai ke o le la saungi me ai. O tasi le taimi esel fai kongo fiki e yor ki apolo. Fai kongo fiki yor ki apolo kam fole le e alo lua ke o kokolo angi se mo o fole tu lo ia ke ara ia kirkiro uma le anu va per ai ngalo ako o le upo le atua le fai ia. E kauke matahala uma kaimi e lai lei longa se me kolosi solo mai ai kongo fikir ki apolo. Le si kaimi e lai wa a lau kakangi le text ia ku le upo le atua ai kali le text. Ia kako mamalama uma mea so se kaimi o so se me whapenga ia tātou wiloa o le konga fikir mea ngā inga ia auange I draw low attention
anga i le fionga le tu ar kai mea ke manga i ele sime ese male upole tu wa misi yele me wa misi ya oi ya ai te tonu ya tato umai nau ya tato mo famo yang ale ya ole tato o tu na we lungo tato screen Malamalama I lo manumalo ya esi sila le se lima sumalfa to mana o tato fai tau fatas na o mfano fai tau o tu na wa te mana o ya tato fai tau fatas ai wa e fai tau iai pe te rangona na ua tala no atu ia te oe le maunena fai upu leo le mahasani na quote mai au kevshano ma au fatu tua le au tangata vole le warriors on malo le li alela tatu tala no hai fai pasu fitu tatu fai tau ia wa upenga e faia e tau ma oe e le manuia ia o laulau faiva uma e fina watu ia te oe le whamasinonga e te whasalaina ia. O le tofile na o au auna Iova, o ala toua mi o tonu foi ma ia te aulea, o feta lai ma ia Iova, ia le lau toi whaita wina. O a upenga uma e whaia e tauma oe, e le manuia ia. O laulau faiva uma e fina watu ia te oe le whamasinonga e te whasalaina ia. O le tofile nao au auna Iova, o ala toua mi o tonu foi ma ia te aulea, o feta lai ma ia Iova. Amen. O te fia whaita wina la nei whapirtania i e sosani mai mo tātou o le New American Standard o le NAS o lo whapir mai. No weapon that is formed against you will succeed, and you will condemned every tongue that accuses you in judgment. This is the heritage of the servants of the Lord, and their vindication is from me, declares the Lord. People will make weapons to fight against you, but their weapons will not defeat you. Some people will say things against you, but anyone who speaks against you will be proved wrong. The Lord says, that is what my servants get. They get the good things that come from me, their Lord. Or the King James of Apia, New King James of Apia. No weapon formed against you shall prosper, and every tongue which rises against you in judgment you shall condemn. This is the heritage of the servants of the Lord, and their righteousness is from me, says the Lord. Ole ai sila leil mata upuna li masufa tu se Isaia. Ya tātou loa o Israelu le taimilea. E pei o Israelu o le ava whaipuipo a le atua. A o le vaaya le atua ia teia o ia o le tane ia Israelu. O le maftanga la le atua ma Israelu. E pei o se maftanga e whaatusa le atua ia o le tane ia Israelu. A o le vaaya marsi sila a le atua ia Israelu. O le ava. O le ava. Ia, mai le taimi lea na whatawhea ai le nuu I Papironia. Ia, o le ata lea, o le piriota lea, o le aveina o Israelu Papironia. O le piriota lea e whailoa mai ai peisa I ua iai se divorce, ua te tea lea tua malanava. Ia whafonga mai tātou foi e lunga o penga ta whailangi, au ne I whaseina lo ma whau whapea, whai mail whai whiau whai lea vāle atua. Le ai. O le maftanga a le atua malona nu o Israelu. E pei o le atua na whaatusa ia o le tane ia Israelu. A o Israelu le vaaya le atua, o le ava ia te ia lona winga le maftanga lea, o le close relationship. Ia, le ala e ta ua I tonu I, le ta ua I tonu I. Ina ua whatawhela le nuu maave o Jerusalem. O le atana peise I o le piliota na te aile atua ma Israel. Ona o le angasala. Ona o le angasala. Angasala Israelu, ia na whaumatia Jerusalema, ia maave loa tangata Israelu, mau loa mawhai mpolonga. Ia mau ai tono Papironia. I le taimila na whaulea ua whatawhea.
Ele to yeise mele le na mau Israelu. Ele to yeise tama ainga, ele to ye ni me fa popo, nga me ko ese. Ona le wo ese mele wa ma ia tanto mai tau mai wingo le atua. Ele fia le angsala ai lo fa tangata. O wingo le atua le fia le angsala ai lo fa tangata. A fa ya tu sina tala fo le so sani mai le fam talanga le. Na angsala loa sa tani po lus felo le langi. Ave ese mai me ye le mamano le atua. Aisa o I paua le me te ai le atua mane tangata o le angsala. Anga sala lo le langi, anga sala ai Lucifelo, ave ese foi le atua. Na o mai foi lalo nei, na anga sala foi lua I tangata, na va foi ma le atua. Ia unga perfecta ma la tau tinonga. O anga sala uma wa faile ma papu puni, I le va o le tangata ma le atua. So le sona mua la mo le aingo le atua le fefin nei. Au le yo o atu I le autu o le maune nei. O le atua le fia I le angasala. A fai foi o au le ola le angasala. So ele o iai foi sa mama ftanga ma le atua. Say amen? Ele ai sa mama ftanga ma le atua e ui no o wola ona o le atua e ino le angasala. Ai alofa ia tau me ngā laingo o wola, me ngā laingo o manava, me ngā mwhai no uwalu faifi au mga luanga uma ona o le alofa o le atua le tau. A o se upu o se maftanga lata ha uma le atua. Ele ai se mea. O te le langona le atua, o te le langona lo na fetalai mai, o te le iloana le taita inga. Aisa. Ona iei le peria le vāo uma le atua o le angasala. I tonu ala lea na whātāwhea I lo le nu o le atua. Ave lo Yerusalema. Ave lo Yerusalema nu o le atua. Okay. I le matamata la I le taimi le whai le tusilea. Hallelujah. Ina wato e fo Israelu ma fo I la tau la wele ele ma fo I la tau tama. Le rau whai tau ina ato le ata leo whamnianga na produce ai ma amatan toi tupu manuia. Ai whai tau le au tu o le matau pulea. O lo whape mai, o le manuia e maua e tangata o le atua. O le atupu tele le ngā ruenga le atua. Au whai tau ina atu whai mua anga I le tonu. Ia pese oe nā le fine pāsa le whanau. Ia leo tele ma ia alanga fia oe sa le whatinga. Awa wasilio no to tele o whanau no fua. I le whanau no fatane. Fetalai ma ia Iova. Ia whalau tele le mea tu wailo whare ie. Ia whalo ina ia pui o mea e te nofo ai. Awa e te whaititia. Ia wha umi ina au maia ma ia malolosi au whao. Awa e te o Sofia le tua pai le tu tau matau ma le tu o tauanga vale. O lau whanau foi e whai mo la tau tofinu ese e ai nā foi la tau o a ai tu fua. Le ata leo manuia o le atua o mwhainto increase mwha popo mea uma o siliatu lo le taimi ai le I whatawhei Israelu. Le polo misi ai le atua mai le whai upua mua a ngai le whai upua tonu. Whasolo mai lea ngai le whai upua wha. Hallelujah. A ngai le whai upua lima, a ngai le whai upua ono. Le lau tamu whai e whai tau atu. Sa ia tanto wo ia maua le wingo le mele tau te whaso le whiawhine. Whai mai la ia le whai upua wha. Awa e te fefe, awa e te le maa. Awa foi e te maasiasi, awa e le wha mahina oe. Awa e ngalo ia te oe lo maa ina o e te ina muli. E te le toi mana tua foi lo luma ina o e no fufua. Awa o le na whaia oe o lau tāne lea, o Iehova o au o lona ingoa lea. O le na wha tawina oe, o le paia o Israelu lea, ta ua o ia o le atua o le lalolangi uma. Ai tau mai le maftanga le atua malona no Israel. Fai ngoa e le atua ia fai mai foi po lima. Awa o le na faia oe o lautane lea. O ai le ngoa o Iehova o au o lona ingoa lea. E le o le winga fo le whaapea a mea na faia vale atua tu lou le suafa o le atua. A o lana mafuta ilona nuu na filifilia le amatanga. O le mafuta ale tane I le ava. Ona e lata. E le mamau. So se mea lava e afia Israelu e involve le atua. So se mea lava e ye Israelu e involve le atua. So se nu e whaasanga tau ia Israelu e involve le atua. Na anga sala lo Israelu. Valo I nama le atua.
Ile toi foi mai la o le nuu ia Israel. O le atua, foi mai o Israelu i le atua. Lea lai a mata una tala mai e le atua whaamanuianga ia. Mai o te manatu foi e mwhai o nai, ta oto isa o onga le leilava mo so stangata. E le eisa manuia e maua lalurangi. Na o le atua e tātou te mauai manuia. Po le ala o poto te ngalue, po le ala matau tio tā leni e tau e maua ia o tupe, e le ma whai lava no tamau ainga. Te loa e whai atua e pe iei se mamone se ka sama fo le ngaki ainga. Whatoanga Israelu yaso ia o nang sala ilu mo le atua e to tua whai mai aia se ka sama, aia se a karise, o le meanga kokoe mai le ainga lesi se e aia lesi se. O le meanga kokoe mai lesi se e aia lesi se. Longa winga, e fiu tangata eli. Ai wha umatia. Ai a foilo tangata i le atua, luatu e malanta leni, a luatu e malona ngavaa, a luatu e malona tamai malona poto, tango lo le atua wha tamau a inga. Amen. Hallelujah. Oisi tangata e makua i le malo lo, ai o le asai le malo lo. Aisia, Elia. Te loa o le soso tamau a inga o le atua. Whai lo tua oi, o le atua e mafua i tamau a inga o tau. Amen. Antonu e lo wha peles, e sen mang maro, e sen mele sa. Ale manga ia ia mele pe atato o tui. Fa solo tu e lava ai whai taula i le whai upos furutasi a ngai mais furufitu. O ina tonu lava, na kiliva ilo i Isaia, le fe au o le toe, restore ina o Israelu, i lumo le atua. Kiliva ilo le fe au le na kiliva lo Isaia, amen. Lea la ai fai tauina su tasi anga ma su fitu. E o mai na ele, o le ano fale po le autu moni o le mtaupuna, na i fai upusuonu. Okay. Ile fai upos furuonu. Fai mai fai basu ono, fauta, o au ua au faia le fai mea ua mea. O lo tapili i malala ola, manga osi ai au penga i lana ngaruenga. O au foi ua au faia le na te faa tafuna ina, na te faa umatia. Okay. Kako kilo le leia le menga, e iei le winga o le mea, saulo fai su fitu fai mai, o au penga uma e faia tau ma oe. Fai lo kwa oi, o a upenga uma e fai e tau ma oi. Fai ai. Fai ai ele kai manguia, fai ai ele kai manguia. O le mana ia o le whapeotania o lo whape mai, no weapon formed against. O le mea kau o le tāpena ino au penga. O tatu matamata, to umai matamata yata ata isau TV. Penga wa. Fai do kwa oi maha fo. Ai matamata nei mo me o ti fanga ai fatulanga se os fainga. E fatulanga silsila le tangata fu e fanga mamao, fana fa ata volele. O la e fatulanga e kapenga e fakulanga le stand o le la au malosi, fakulanga uma ia tapena uma la au malosi, ia fatulanga ia take lopo femele haluanga ia. La wingo mene fai, la ta pena a upenga e fa umatia ai tangata. La ta pena a upenga e fa umatia ai le fili. Ile e fa pena le ngana le fa nga mai e le fionga le tu. A ta pena sa upenga, e ta pena mamau. E ta pena ina ia mafaiona fa umatia ai le fili. E le istangata e alu se taua. Nga luako ale ako wa kupurka wa mo e kula lo pusa koso mai fafo anu lo ele lopo yengi pulu po le leile fanga pe kango ako ele angale amoki eta pena mamau ile winga la le phrase le fai mai ele o au penga uma e fa pena ona faia e tauma o ele manuia tu sole o le fasi fai taulena o lona winga e le ai se mea leanga e tau mawhais tangata e fai ma whaatu langa pe set up se mea e te leanga e le kai manguia mea lea le tau mawhai tangata lea
e le angai oi. Kau mau mai. No winga fate ta inga le la fai koe kiau. A fai o au lo kam fai fa le anga oi. O a ai kia ia kam fai fa le anga oi. O a penga langa o le o tala no a apply le mea. I o tātou ngā tupulanga li teimi o le New Covenant. Po le whenga inga whaude o tātou iai. Tātou tele o taua i ni la au malosi. Tātou tele o taua i ni watongi mani tao, mani tarita. A ua tātou tau ma anganga le anga. I le tūwha le anganga la. A whai e tapena e au se mea e le anga ai oe. O le au penga leo te tapena ina. E le tai manuia. E whaapā ako ea. E sau kia puru. E le kai a e a whai nai. Amen. Fia ke siango whai inga i puru sau kia. Fia ke siango o loo whai ina i puru sau kia. Puru wholele whapā ako e whiu o mia le pā. Pe pasi vore. Tēnei o keu siano o le ala leo le tala no le matau pune. Ina ia malama I lo manumalo. E le tai manuia se tonga fite se tangata po le ti Apollo e tau mawhai e whaaleanga ai oi. O a whoine mea te whaalongo ie. O au penga uma mea nā. Ai a whai e te talitonu o oe o le tangata o le atua. Le aina o oe o le manumalo. E le manuia mea ie form up mai whapea o se set up for le kam whaia le angai oe le kai manguia. Amen. I le whai upula le tala no mai kusa le whai mai le whamtalanga. E le aisa upenga no weapons formed against you shall prosper. Lono winga o le atua o tangata mai o le atua foina ia polomisi tangata Yerusalema. E le ai se file mawhai ona la tau mawhai e whau se upenga e whalenga ina ai ona tangata. A apply lo tātou wai taimi. I le taimi neu tātou iai. E le kai mawhai e se fili ona form up se a upenga e a whaina ai tātou. E alonga whaina tangata e le malamalama I lo na manumalo. Ai mana mia tātou malamalama I le mea taore manumalo, e le o oe se whaia ina. Kusi lau kua oe ma whaia, e le o oe se whaia ina. Koe kusi le si piko mai whaia, le lopenga ke whaia inga I puru pasir ki apor. Puru saukiar ki apolo alai whaia inga ales. Nare ungor kala, ska mai kala whapea, vai e pasir mengan wako ala, makua I whaia inga I ales. Say amen. Si mai loa au. Talo mai whaapea. Whai whaatasi o te leto I lalo. O te le whaia ina. Ia upenga le fili. O le fesili o le alma fuang. Nang kau ke mamalama le melea. Whai mai whai upules fulu ono. Whauta o au o whaia le whai mea ua mea. O lo o tapili malala ola manga osia iau penga ila na ngaluang. O au foi o whaia le na te whaatafuna ina na te whaamutia. Tātou mawhau atini le tala lea. Sau whai posu fitu whai mai. E le manuia au penga uma e whaia tau ma oi. E le manuia. E o lau whaiva e whaia oi. E le manuia. Anga sau e lalo o lau whaiva uma e whina watu ia te oe. O la le winga. Lau whaiva kamalea le. Kamalea o le e ke ngofo mai oi. I le mea mamao a la e pingia ko I. O la upenga ngai ma whainga kau I a la ke ngofo mai o. Kamanga le. Fian tangata o la e whai inga menga. E ke le whaia inga. Fale o kele mai lau amen. O te le whaia ina, amen. O ke le whaia ina, amen. Amen, o ngā winga. Sao. Ke le whaia inga. O a ua lea, ke le whaia inga. O lo ua lea tangata, o te le whaia ina. Koe se amen kasia. Amen. E ke le whaia inga. O le winga la o le tala ona o le atua le, o le whamanu yanga le lau o mai.
O fili uma sa whaato I lalo ai ia Yerusalema ma le nuu o le atua I nao na po. Whaata whea loa mana tua Yerusalema na sunu. Whaata funaina Yerusalema ma sunu. Ave ese ave whatangata o taua ia Yerusalema, ia Israelu. Ave loi Papelonia. O le koe foi maina o Israelu, ia Israelu lato lau ele, maro lato watua. Ele I koe manguia se sia upenga toi whasanga tau Yerusalema tio now. Kai mingi, yo oman kai mingi. Ele koe manumalo se sia upenga. Aisea, o le atua na whaia me uma, le lau whai tau na atu na context o le mata upu lea, whai mai. Whauta o au o whaia le whai mea ua mea, ok, o aina whaia tangata le whaia ua mea. O le atua. Amen. Whai mai, o au o whaia le whai mea ua mea. O lo o tapili malala ola manga o se upenga. Lona winga. O le atua, na ia whaia tangata le whaia ua mea. Na ia whaia tangata le tapili malala ola, ma tu ia ila upenga, ma sasa ilungo me fuie ua mea ma foam apo ia upenga. O le atua na whaia. So e ma whaia ala le atua lona marusi anga. Nga whaale anga le mawhawhawru ka ngaka le mwhain koe whaisa upenga. Say amen. Whai mai, whauta, o au au whaia le whai mea ua mea. O lo tapili malala ola, manga osia ia upenga ilana ngaruang. O au whai au whaia le na te whaafutafuna ina. Na te whaamotia. Na whaia le atua tangata le ngā osia le upenga. Whaia le atua tangata e sau e whaale au ngā le upenga. So apply le tatou ola whaale ngā. Hallelujah. E siri atu le malosi o le atua na ia whaia I tātou. So e ta pena whai tātou le atua. O au penga umala ia e whau mapmai o kako sisio manga. Ia I loa. E fiu e kapili. Fiu e feula. Fiu e feula ia ola ia e muai. Fiu e feula ia ola ia whanga mai. Le kai. Aisea. Wapolo o misi le atua. O au o whaia tangata na. Nonga winga ma whaia ea unga whale au ngā. Amen. Mai tala fai salamo e whale au ngā ina Iova tau pulpulenga a mioleanga a e tūla na pule e whaavavau. O ilas tangata whewhe o marikamingi la e whewhe longo whiri. Lei o karangoa whape ngai leo tangata fwile le leite. E leo so whili tangata. Say amen. Talo whele o tau mai whai e leo so whili ya uilo. O a o la uo mamai. So alangi au penga e tau mawhaia I le fili e whaasanga tau ia wha umatia Israelu pore a Yerusalema e le koe manumalo. Aisea, langa o le atua na ia whaia tangata le tapili ma la lola ma whaule la upenga. O le atua foi na tapena ina tangata e whaale au ngā mele na te whaatafuna ina na te wha umatia. La me ke pone. Pea whai o le atua na tapena ina tangata na te wha umatia ina. Le tangata ngo ia Yesu, le suafa leo Yesu ke riso le ua yati oi. O tatou o mai tatou ngā tūpulanga ma le teimini nei. E leo to yengi au penga ngi whanga mangi me penga. O au penga o le tatou taua. E whaale anganga. Amen. Hallelujah. So le polo misi la le atua sa ofa ya Israelu. Ilana whanau. O le polo misi foi le atua e wha ngā I whanau le atua teimini nei. Ia I tātou umalava, taito tas. E le tau o tātou whewhe. I fwoi teimi te whanonga atu, pe wa I toi lalo. Te si mai lo, au pe whape ke whanonga, I se kaimi ke whanonga koe, pe wa I koi lalo. O le skaka lai whanonga koi lalo, ai musa si ilim. Kei loa, e ere kaimi ka ke whanonga inga, pe yaka I ka waka whaia inga ea. Le hai. O ngai ke whaalongo e whika lo mawhawhau pia o whai inga. Ai ke le whai inga. E ke kakala inga lo whai koa ngā ua e ioe ua e whai inga. Maulu mai lo markama lei ko kongu. Whaakari kongu oi ua e whai inga. O ngā e whai inga mo ia I lo lea. Amen. Ia. Sisila salama whaongo. A whai tau te whalongo ina. When we feel defeated. A whai tau te whanongo ina wa tātou tō I lalo po o yeise me o tupu ia I tātou. Te tau ona tātou wa. Tali tonu whātua tua aua kau ke whewhewe. A whai tau le salamu e whāsumu le ono. O le whai upu le mua le tonu. O ka se maa ngai a whai mai o le atua o lo tātou malu. O lo tātou malu ia mo lo tātou malosi.
e fai o ia mafsoasoani silisili puapuaga o le mea lea tatou te lē fefefe ai ea pe a faaliliuina le lalolagi ma luluina mauga e tonu o le sami pe a taalili ma sousou ona soasami ma faagateteina ai mauga i lona maualuga papa mai fikili ka kafe mai vai fe me ya le si pe a pafa so solo pafa ki va pelesi pe ya le ungal me le we kako no fa mai le verse fa pertania le TNP fa my God is our shelter and strength, always ready to help in times of trouble. Always help. Te loa ai whalongo ina se teimi pe fōringa mai wa ai whaia ina. Ia tātou Malamalama I le tala lea whai mai salamo. O lea tua o lo tātou malu. O lo tātou whale. Tātou te malu ai whai mai o lo tātou malosi. Hallelujah. God is our shelter and strength. Always ready to help. Always ready to help in times of trouble. E makua I so se kaime sa ungi e so soani ati o le atali I male afine. Pe a o fai wa e whanongo ina wa e to ilalo. God is our shelter and strength, always ready to help in times of trouble. So we will not be afraid, even if the earth is shaken and mountains fall into the ocean depths, even if the seas roar and rage and the hills are shaken by the violence. Ma fau le ka wo ma fau I le pese masa en ka ko pe pese I pe ava ia ku le sami o so mai ka ku loe o le tua e la vea ia tanto pesa o il pese o fa longo so fa penga amen pe ia ka ku suor pese ngange mai la fiong pa ia le tua e ia te me ta auto mai fa longo se pe o le so manatu le lei pe oi wa mamao ma le tua pe oi wa faia inga pe oi wa ko ilalo o ma faufaunga nga ele sao. Understand your victory. Malamalama lo mangmalo o ama faufaunga sfa ma ya o faia ma faufau file mu o leo ke loa o ka mangmalo ai fatangalo ma faufau penga fa mai lo marki apolo yeah that's mine. Ia o nga e soifua whaia inga kua ia lea e o kua ia lesi kaimi ia ua mamao se upu se kakalo wale ai e sia whaafewhea na aru tangata whaia wari kele o mawhauwhaunga swai kako ai e Malamalama lo manumalo ai sia e le manguia sa upenga e whasangkau ia oi ale whai mai polo ia e wheso menga le leona tātou whetā ngofi o futau ato toa e le manguia ngia upenga e whasangkau ma oe. E o I lau whaiva uma o e whina watu ia te oe whamsinonga te whasalaina. O e whasalaina. Whasalaina e oe. Amen. Whai mai, and every tongue which rises against you in judgment. Ia, e kai me whapenga ilo langa mar soifuanga. Kama whale anga mea leo lau whaiva whanau kua peia wa e koi lalo mo ia kei loa. Whai mai ia, e te whaasalaina. Amen. E ina le lainga maa ngai e whai mai, o le tofi le nao le au auna a Yehova. O le fasili, o ai au auna Yehova le whatau le whai upule sufi. Ia e o whapea, i o le whai aua. Le hai, o le ngai au kafa. Fatalo fatata ne o tafa mai fai o ta o ona Yehova. Amen. Ta te fasalaina lau faiva umai ta mo fai ta mo fai fanga mai a uia oi. Ya nga foi le mele tau te lo ai. Awana ingata lau tau loto ile vaenga mo le mau. La ngo telo te me quote ta tol vaenga mo le mau. No weapons of forms against awonge fa umar mau. Hallelujah. No weapons formed against you shall prosper, and every tongue which rises against you in judgment you shall condemn. So le kai la manguia sa mea o le ala upenga siri le fa ngar ki apolo kai mingi Mr. Laulo Faiva. O le upenga nga le ka mo fa ki apolo fa ngar kai mingi o Mr. Laulo Faiva. Kamanga
through kule mea pra kule mea pala kule mea uma wa mu a koranga mea. Lango lalo faiva la fa mai tus pa ia mai tala Jakopo e pei olea pei ole afi. Wa maka ukia kele ale mea nei kongu I. Pei ole afi. Pei ole medikele fo le nga kui ka kaulanga akala kungo kongo le pokor kap kengis kama fo ulia fa pe. Ai ami milo fa pe wa alu ange bekele. Fa pe ngar kama le kongo I le kai va yo sa vali la wala. Ai se ikangola fa kupura afi maka ukia. Mela nga le fa matus pa ia. O au penga uma e fai e tau ma oe e le manuia. Ke usiano ka le sia Yesu ya iloa o au penga ma u fana uma te Apollo ta mo fai fana mai a te tatou ya iloa e le manuia. E le manuia, e le manumalo. E le manuia. Amen. Mia wa ai ngana le fa nga Yesu ia pe a o mako. Foi dele vai nga o fanga tangata matu e o yu te ta fau. Ola e o fana lupe ala fai mai la o ka fau. Ia a ola e fanga e foi mai a ni mai e le manguia. Ia se fulu kau le mase mea. E arko ka fanga e le manuia. O le papa umaranga papa yu ka konga vau le manguia par mua le se lupe par longa lua le se lupe foi mai e arko e le manuia. E anos foi ngar ke aporo ngeias. Falongo inga foi malo si var ke aporo ngeias. Longo inga nga wa fai o manguia. O manguia o pengar ke aporo. Fa mone le manuia. Fai fa kasi e le manguia. O a upenga uma e fas. Fai e tau ma oe e le manuia. Say amen. Amen. Fata o te tors furu fai upo e lima. Mele le ka unka ko fefe. Pe makua so mai le sami. O fa kusa le salamo le fa ono fai mai. O le atua o tato manu. Vai kau ke manu i le atua. O le atua o tato malosi. Tau te malosi le atua. E fai o ia mafsosani sili po ngā. Le fai mai fa peotania. He's always ready to help in times of trouble. Pe ngongolo mai le sami pe makaukia papa fai kiri o mea ia. E le fa winga ina I papa mo fai kiri ma le sami so. Ai winga yos fa inga le fili. E anga yatu oe. O le aso waku los fa inga pe or pa fai kiri pe or so or sami. Pe or maunga ai solo. E se so wa ise maunga ai solo. E ni se so wa o le vanga I kuai fangalo Yesu ia. Ai se I solo la le maunga. Oka. E solo mai le spiko ngu ai pe ale solo mai kuolo ka fale. Le maka ukia rongo ngolo papa me Tato uma wo o tua ia le pata ile. Ile maunga le nga solo mai uka ai o I kaile le a. Pe fa pe ngana le sa wos fa ingar ki Apollo. Po le arko inga skaler ki Apollo sa wai pe or solo le maunga, pe or par fa kiri, pe or so saur sam. Ia I loa e le manuia. E le manuia. Mai fata o tos furu fa po lima. Fa mai o afio nga uma le atua. Ua se a rio wa te a male o tauta ia. O le tarita lava o ia I e whātua ia te ia. Every word of God proves true. He is a shield to those who take refuge in Him. O le kakaula ka kumamla manumalo. Aisa, vai le kele o me ia whaamaongia I le manumalo. Tatu vavai ana I le upo le atua. Whamaia, o le tarita. Tarita ia tai, tarita ia whātua. E tangata whātua le fo nei whana. E me taratalo mai limo tangata whātua. O le karikala le o lausunga. O le tarita le foi mai. O le tarita lava o ia ie whātua ia te. O awhionga uma le atua ua se a rio ua te a male o taota ia. O le tarita lava o ia ie whātua ia te ia. Amen. A tatou vavaila le fionga pa ia le atua. Ua umar whamaina, peo la rio whamaina le afi. Whamai whapena le atua. E avea le atua matani tā I sos ta ngata whātua tua. Taulan tātou Malamalama tau te manumalo o tātou foi o tangata manumalo. Oisa, langa e whai le atua mo tātou malu, whai le atua mo tātou malosi, whai le atua mo tātou tarita, whai le atua mo tātou olo. Nā lau ngā le olo. A whanga mai le whini a e lafi e whapena. O le olo, mwhai o whakusenga pula le olo, e kongi mai a kalafi wape.
Le nganga le olo. Whaira o le atua te le. God is a big God. Kau ke mawhai uma kaku la lafia i le atua. Tau te malua i le atua o le olo malosi, strong tower. O le olo malosi, o le tarita, o le taripopuni. Amen. O le tātou malu, o le tātou whale. So a mamalama le manumalo, wa tatau matala whea ngai o na i loa o oil tangata manumalo. Au ne I whaia le mele whape vole na o tau loto a manumalo, ai le manumalo, te loa, manumalo mai o tātou mamalama i le mele, le tātou manumalo. Ona o le atua lea, o whai o ia matari popuni tangata whatou tua. Whai o oil tangata whatou tua, o tangata whatou tua, mo lau sila fia. O le atua whai o ia mau tātou tarita. Tarita vole le a whanga mele a ua kuak whapeka ka. Whanga mai keke I kua ka. E whaina le atua mo tātou tarita. Mea ngā lainga le manguia upenga e whau e tau ma oi. O ngō le atua tarita. Whaaleanga e le atua. Whaumatia e le atua. Mai ke le a whainga. Te whatou tua ua e. O e whatou tua mai e te tonu o e manumalo. Amen. O le winga ua lai ona whaasoa ni taupura. Ina ia uone o tātou tala no whapea. Tātou manumalo, say amen. Amen. Tātou manumalo, amen. Ngare velo mare amen e pi whanongo kongo le whakupe e le manumalo. Ia shua. Ia e mauti noa. Tātou na e mauti noa. E lea oes whaia ina o le manumalo. Amen. Ia I loa whai mai a. O le tiute o le tofile nā au auna Iova. O ala toa mi o tonu foi. Mai a te au leo feta lai mai a Iova. Ma ngai e o le verse whapeltani. Ia lea I le. I le ERV o le whape mai. People will make weapons to fight against you. But their weapons will not defeat you. Ka mwhaika ngā kai whau au penga whonele ngai e whako I lalo oi. Au penga la kounga. E le ma whai o ngai e ko I lalo ai. Amen. Some people will say things against you, but anyone who speaks against you will be proved wrong. Kere fui ka ngaka whaia inga e karangore mangmaro, ai whaia inga I me whanongo ai. Fien tangata whaia ina I me whanongo ai. E ango whanongo ia, pai mana whai. E ango whanongo ia. Whanongo ia. Whaia inga kua iala ia lea. Whafonga whanele I whapeltani ia lea. Some people will say things against you. E fui ka ngaka lau ke whaia kala e whasanga kau o kua ia oi. Mai au, mene maa ngai ala oi la hunga, ke whanongo kai minga ua e kau whi ai. Ia maua mai ala. Kele I o kara whapenga. E whai inga iane si ale pese ngai fui mangmaro. Ngo se kara whakai kai whanele. Ola e whai inga le si ala e pese mangmaro. Ia mo I mele kau karango ailanga o le atua o le tatou olo. Kau ke lafi kua o le atua. Tau te malu I le atua. Pui tatou I le atua. Amen. O ala tala e sau tatou loa le tatou tani popuni. O le atua. He's our shield. Tani popuni. Whanga mai le au ku I karipungi. Amen. E leo ilaro ngeila le atua kakanku mai ku I koluma. Le ia o le ia I whantua tua. O le tari popuni whantua tua e whaia le atua me le lei mo tātou. Say amen. Hallelujah. O lesi me whai mai. The Lord says, that is what my servants get. They get the good things that come from me, their Lord. Iei loa iei me le lei e saunia le atua mo tāpena le atua mo oi. Oi la wauna le atua. O le upule o wauna le o whaiwheau. O le whaiwheau o le upunga le ofisa e kuwarika ngaka pe o le mele o te iai. A iei loa o tātou uma o tangata o le atua. Iei loa oi la wauna le atua. Iei keo whakse si a oi. Ya, so mai a oi la wauna le atua pai. Sere. Se nga o ele o whaiwheau. No, ka la ilo fina ngalo iei loa oi o tangata o le atua. Ia whapea fo, ia, so mai o tangata o le atua. Se ni whaifane lei. Le o whaiwheau. Ia ilo o tangata o le. O e kari kongo e ngei meka ku whasoa. Se taratalo mai lo wao. Amen. Ia e Malamalama I lo manumalo. E tangata manumalo le loifo nei whan. E se maa ngai mamor whelua I manumalo. Kei loa ngai maka ngā whifusua ngā ka kouso sa mō fore kai minga manumalo. Wha maka I se manumalo e manumalo. Whai mai. Sakui o.
Ingi manumalo fa penga manumalo ma ole o manumalo ole jumping if forever mai ingi manumalo fa penga ingi fai longa manumalo e tau manumalo fa mai nei o me ka manumalo io kama fusu wale lor kam si ko lea fusu ko lea ang furi ngal mang malo ka ko ala kuya oi se yo lokulia susa vai foi ngal mang malores ku wa man mafka wa po mangai kamaki ia lo ol man malo pe pong sa pura oi pong sa po me fai porque ngaka nge mang malo say amen ia ka ko ka ape wa e malamalama I lo man malo ele nga su fai upu ka ke fai va ka sei ua o manumalo le ai fai I lo e sa on mele ya tanto mai o tanto malamalama o au penga uma e fa sanga tau mai ai tanto ele manumalo ele manuia fai akune me le manguia umanga fayakule me le manguia ping yakule me ele manguia fayakule me ele e fiu e fai me kele nga ele manguia eisa langa ole tuor tanto malu ole tuor tanto olo ole tuor tanto fale ole tuor tanto talipopuni ole tuor o tanto tangata ye loala ye mamlama lo man malo ele man malo le sa le ye man malo for life. Amen. Hallelujah. Mal mele tanto mamla mele ingole tua e le fa pe o la safa pe ia la ho fo tanga man malo ta po le ai fa fela so fuana so lua so lulu so kofi so leile so nga mangu malo from Monday to Monday, Sunday to Sunday. Amen. Ele longa ka mang malo I e lo tanga manu malo I tua le field la ia e lo tono fanfinga luenga e lo tono rainga e lo tono le nuu e lo to itua oi e lo maftanga matangata e lo ingata ngata manumalo say amen wa e kai mika ke pesa ko I maka manumalo sa tanio to ilalo aka ko fa ko ki ngora ko nga veve ko ke mak e be ma vai fa ngol mang malores talo folo cho ma fai wa levo creo ko fai ya wa uma fa manuia tele mai le tua ya itato manuia foi oi ya ma se for tato ngo mai mo mai ya I lo e malamalama I lo man malo ya fa manuia tele le tua fie pese le ka wa pia mar salamo le sato team fa mo hallelujah ona le tau